TMTV cenelor torfóttun aijja 22 tarík Julai 2025 mongolbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Butidongor toón loiyóre 10 mail foijjonto duré asé dé muruaggúar bútore ARSAr gáñthi ekkán lot faiyé én hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goijjé dé yían Mogor Nerinjera niusor mazé leikké. Julair macór 21 taríkor mazé gáñthi yíanor hóbor faiyóre Mog bagi ókkol oparecon goríyóre giyé dé thaimor mazé ARSAr manúic ókkol dáigi ói én hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goijjé dé yían Mogor Nerinjera niusor mazé leikké. Gáñthi yían Butidongor elekar Kuñir Háliya dé Badana buli hoiyóre Ruáingga musolmanor fara asé dé fara loi dháke. Fara hínor Ruáingga musolman ókkole hítararé modot goré dé hétalla buliyóre hítara héçe gáñthi mari táki faijjé dé én hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goijjé. 2024 Me macór 18 taríkor mazé Mog bagiye Butidongor toónoré kobza goríyóre baade ehón mura híbar mazé ARSAr gáñthi lot faiyé én hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goijjé dé yían Mogor Nerinjera niusor mazé leikké. Ehón Mongdo Butidongor mazé ARSA ókkoloré Ruáingga musolman ókkole hóbor donor zoriya ARSAye Mog bagiré héndilla target lagaiyóre guli salonor zoriya Mog bagi ókkol nuksan ór én hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goijjé dé yían Mogor Nerinjera niusor mazé leikké. Héndilla Mogguwe Dhaing Nappé buli hoiyóre toón asé dé yíanor mazé yó SAF buli hoiyóre PDF asé dé, PDF ar dé Bormar military dormiyanor mazé becá-becí larái soillé. Larái híbar mazé Bormar military 30 zon foijjonto moijjé. Julair macór 20 taríkor mazé Nappé toónor Pazzi buli hoiyóre fara asé dé híyanor mazé 30 zon foijjonto military oparecon óiye dé híinoré PDF e héndilla main bom fuçaiyé. Ar híyanor dháke accíl dé gáñthi ekkanoré yó héndilla etek gorí larái salaiyé dé thaimor mazé Bormar military 30 zon moijjé. PDF or torfóttun ó tin zon zohóm óiye én hoiyóre PDF or torfóttun elan goijjé. Bormar militaryr hás átiyar ó kessú faiyé én hoiyóre elan goijjé. Bormar militaryye Kaini stateor kessú eleka ókkol PDF e kobza goijjíl dé híntin wapes larái salaiyóre kobza goríyóre baade héndilla oinno zaga ókkolor mazé yó wapes kobza goríbolla kucíc gorédde thaimor mazé ehón Bormar militaryr muhálef revolution gorédde hítarar dé Bormar militaryr dormiyanor mazé becá-becí fottí din larái solér. Héndilla Mogguwe Dhaingar Padem buli hoiyóre rasta asé dé híyanor mazé Mog bagiré etek goríyóre Bormar militaryye drone ókkol maijjé dé héndilla drone fañssán Mog bagiye mariyóre nuksan gorí faijjé én hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goijjé. Julair macór 18 taríkottú lóti cúru gorí 20 taríkor bútore héndilla fañssúa foijjonto drone nuksan gorí faijjé én hoiyóre elan goijjé. Larái híbar mazé pablik ókkol ó becá-becí nuksan óiye én hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goijjé dé yían Mogor Nerinjera niusor mazé leikké. Ehón Arkan stateor bec hissá eleka Mog bagiye larái salaiyóre kobza goríyóre baade Arkan state loiyóre bazaiya asé dé héndilla Mogguwe Dhaing, Irawadi Dhaingor eleka ókkol kobza goríbolla kucíc gorédde thaimor mazé Mog bagi ar dé military dormiyanor mazé héndilla becá-becí larái solér. Bangladec ar dé Amerikar military ókkol miliyóre bairá furailé training uggúa dibolla buliyóre program gorér én hoiyóre Bangladecor Dhaka Tribune niusor mazé Julair macór 21 tarík goto hailla leikké. E bosór tin motto foijjonto laráir training dibou. Training híbar mazé terrorist sontorasi ókkolóre sáf goríbar babote, cántire sólibar babote, héndilla muruar bútore larái goré dé laráir babote, duk fa de pablik ókkolóre keéngorí zaga bodoli dibou de iínor babote training dibou én hoiyóre Bangladecor Dhaka Tribune niusor mazé leikké. Tiger Lightning buli hoiyóre zibá niki Amerikar military ar de Bangladecor military miliyóre larái dibou, laráir training dibou, training híbar mazé sabmerin zaáñs óite ar ehónor thaimor gom gom hás átiyar ókkol estemal goríyoré trenin híba dibou en hoiyóre Bangladecór Dhaka Tribune Newsor mazé leikké. 2025 Julair macór 21 tarík gotahailla cómbare Bangladecór mazé laráir plen ekkán trenin dedde thaimor mazé eksiden óiyoré manúic 20 zon moijjé, 170 zon foijjonto zohóm óiye en hoiyóre Bangladecór Dhaka Tribune Newsor mazé leikké. Bangladecór rajdháni Dhaka Uttara buli hoiyóre zaga asé dé híyanor mazé laráir plen híyan trenin dedde thaimor mazé eskul ar de kolejor kompenor mazé héndilla eksiden óiyoré foronor zoriya hás gorí eskulla fuain ar de héndilla plenor mazé accíl dé manúic ókkol nuksan óiye. Plenor mazé accíl dé pailet Leftenant Toukir Islam Sagar hoóde híbayó dhaktorhánat dabai gorédde thaimor mazé morigiyói en hoiyóre Bangladecór Dhaka Tribune Newsor mazé leikké. Ehón Amerikaye Yukrenoré ehónor thaimor gom gom hás átiyar ókkol modot goríbou en hoiyóre elan gorédde thaimor mazé Raciyaye ehón Yukrenoré becá-becí mozbutor sáte bol estemal goríyoré larái salar. Raciyaye ehón pailet sára ziín niki dron loiyóre hámla gorér, héndilla dronor abasor zoriya gura raidduar manúic ókkol gúnzai nofarer héndilla oin zoler en hoiyóre Yukrenor hókumotor torfottún elan goijjé. Yukrenor Kiyeb buli hoiyóre thon asé dé híyanor mazé ehón Raciyaye 2 mac foijjonto héndilla raiti raidduar guli salonor zoriya, héndilla larái goronor zoriya manúic ókkol gúnzai nofarer, hás gorí manúic ókkol meçir bútore relor estecon asé dé héçe zaiyóre táha forer en hoiyóre Yukrenor hókumotor torfottún elan goijjé. Ehón Raciyaye Yukrenoré rajdháni Kiyevor mazé hámla goríyoré larái saladde thaimor mazé górbari ókkol, héndilla duandara, bazar ókkol, eskul ókkol becá-becí nuksan ór en hoiyóre Yukrenor hókumotor torfottún elan goijjé. Ehón Raciyaye Yukrenoré furafuri kobza goríbolla buliyóre becá-becí kucíc gorí bol estemal gorí larái saladde thaimor mazé Amerikaye yó ehón Raciyar rajdháni Mosko foijjonto mariyóre nuksan gorí fare dé, hótom gorí fare dé héndilla hás átiyar ókkol modot goríbou buli hoiyóre elan gorédde thaimot héndilla Raciyaye Yukrenoré becá-becí hámla goríyoré larái salar. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.